Un soo, dise Mame, dee haud een poa Sindachschoollierasch enjelot to Meddach. Un dee deed noch een poa Frind. Daut kjeem fa noch väl Menschen bie an to Meddach. Dan fruach see äa kjlienet Marietje, aus see wudd daut Jebäd doonen. Oh, Marietje, sajcht Mame, ekj weet nich, waut ekj bäden saul. Oh, sajcht Mame soo leeftolich, daut es krakjt daut bäden, waut du mie hast hieet sajen. Okay, deit Marietje äa Kopp rauf un sajcht see: Oh Gott, wuarom hab ekj soo väl Menschen enjelot to Meddach vondoag? Wie bäden, paussen opp, waut wie sajen, de kjliene Uaren. Okay. Ekj well vondoag proowen eene Jeschicht to vetalen. Wan du best opp de enjelsche Aundacht jewast ooda en de School Devotions hast du aul jehieet. My apologies, oba ekj haud noch nich kunt opp Dietsch vetalen. Un Peeta es rajcht, daut huachdietsche Wuat fa pineapple, daut es Ananas. Oba wan jie dan doonen, daut es uk waut daut plautdietsche Wuat brucken, pineapple. Un jie de Jeschicht vetalen von Mister Otto Koning. Hee wia een hollendscha Dietscha. Un soo, daut brinjt am fuaz hecha opp onse List, nich soo? Hee wia een Missionoa en Dutch New Guinea. Un hee haft siene Jeschicht hinjaloten. Ea wie no de Jeschicht gonen, ons Tekst to vondoag. Luke 14:33: "In the same way, those of you who do not give up everything you have cannot be my disciples." Aulsoo, een jejlicha unja junt, dee nich aules aufsajcht, kaun nich mien Jinja sennen. De Varsch hieet sikj strenj. Oba wan wie dise Bootschoft ieescht foadich han, dan woa jie erfoaren, daut dee, wäa daut deit, wäa aules oppjeft to Jesus Christus, dee kjricht daut wada trigj. Doa hab wie Schreftgrunt fa. Ekj hab nich Tiet jenomen, dee aula väastalen, oba 2. Korinta 9, Matäus 6:33, dee sajen aula, daut wan jie daut aula oppjäwen fa Jesus Christus, dan woa jie daut wada trigj kjrieen. Un dan go wie no Efeesa Kapitel 4, 1 bat 6. So ermahne ich euch nun, ich, der Gebundene im Herrn, dass ihr der Berufung würdig wandelt, zu der ihr berufen worden seid, indem ihr mit aller Demut und Sanftmut, mit Langmut einander in Liebe ertragt und eifrig bemüht seid, die Einheit des Geistes zu bewahren durch das Band des Friedens. Ein Leib und ein Geist, wie ihr auch berufen seid zu einer Hoffnung eurer Berufung. Ein Herr, ein Glaube, eine Taufe, ein Gott und Vater aller, über allen und durch alle und in euch allen. Soo wiet ut Gottes Wuat. Otto Koenig un siene Fru wieren Missionoaren en Dutch New Guinea, un daut es Nuaden von Australien. Kjenn jie veleicht de Launtkoat seenen, de kjliene Insel doa. Daut heet nich mea Dutch New Guinea, ekj jleew, nu heet et bloos New Guinea. Un waut ekj derch dise Jeschicht jelieet hab, es daut Jesus woat siene Kjoakj buen, haft hee besonda to mien Hoat jerät, wäajen dee von junt, waut hia lenja to dise Kjoakj jekomen sent, weet jie, ieescht to onse Taufkjlauss räd ekj mie aun von daut dise Kjoakj haft met dree, vea Lied aunjefongen. Un en 1979 jinjen hia dree, vea Lied bie. Un Gott haft dise Kjoakj jesäajent. Oba weet jie, de ieeschte Joaren, weet jie, waut dise Kjoakj fa een Nomen haud? Dee wort emma jenant de Platenkjoakj. Ooda Andres Plat siene Kjoakj. Ekj sie hia toom sajen, dit es nich Omkje Plat siene Kjoakj, dit es nich miene Kjoakj, dise Kjoakj jehieet Jesus Christus, de Har äwa aule Haren, Kjennich äwa aule Kjennichs. Is there an amen to that? Daut es woo et schauft, nich soo? Un dis Mensch wort daut en met en de Häad Pineapple, daut ons jehieet nuscht. Aula Gott sient. See wieren tru jewast, see hauden dän Roof jehieet to Missionoa sennen. Un wie woaren nich vejäten fa onse Missionoaren to bäden. Wie, waut latst en Haiti wieren, haben doa een poa Lied jetroffen, dee sent ons väl wieet. Dee wonen doa, dee kunnen hia en de States een maklijet Läwen haben, soo aus ekj un du veleicht haben, oba dee trocken no Haiti un schaufen doa met dise schwoate Kjinjakjes. Schwiensche Kjinja, waut schnoddren, daut rant, dan neemen see dee un kussen dee. Wie woaren fa onse Missionoaren bäden. Dise Lied, dis Maun hia, hia kjenn jie seenen, hee es aul ella. Hee un siene Fru wieren Missionoaren mank eene groote Häad Spetzputen. Thieves, Deewen. Dise Menschen, hia well ekj nuscht met sajen, oba daut wieren aule schwoate Menschen opp dise Insel. Un dee hauden jelieet stälen. Opp eemol woaren Otto un siene Fru en, daut äa Doosjeopmoaka, dee es wajch. Poa Doag lota seenen see eene schwoate Fru, dee haft daut Doosjeopmoaka rom äa Jnekj jehongen. Kjeene Schaund, haft et jenomen un es et äa. Dan woaren see en, un Otto un siene Fru hauden Bäbikjes un see hauden dan Winjel, waut see woschen. Un toom daut motten dee de Spalen sennen, un woaren see en, de Spalen sent aula wajch. Poa Doag lota woaren see en, daut väle von de Schwoate, dee haben de Spalen aun äare Uaren aunjehongen. Un bruckten dee aus earrings. Lota säd Otto, aus hee en de States kjeem, dan haft hee jeseenen, daut soone Rock and Roll Gruppen hauden uk Spalkjes aun de Uaren. Un sajcht hee, de Schwoate wieren ons waut verop, sajcht hee. Oba dise Menschen hauden Trubbel met stälen. Een Dach kjemt een Schwoata no Otto, well am Fesch un haft oba Otto sien Hamd aun. Waut säd Otto? Mie fälen hia twee Dinja. Mie fälen twee Fesch von die un ekj well daut Hamd trigj. See wieren mank Deew, Menschen, waut stälen. Weet jie, waut see Otto fa een Nomen jejäft hauden? Two-One. Two-One bediet jietsja witta Mensch. Two-One. Wäajen Otto räd bloos emma von siene Dinja, waut hee wajch kjeem. Dee wull bloos emma siene Dinja trigj haben. Nanden see am Two-One. Jietsja witta Mensch. Hee haud noch een Nomen, de Missionoa met de Doos. Wäajen hee jinkj emma met siene Doos rom, wan hee wua waut sach, waut am wia fuatjestolen worden, neem hee sikj daut un deed en siene Doos nenn. Hee jinkj emma met de Doos rom. Noch een Nomen, waut see am jeewen, de dolla witta Mensch. Dit wia een Missionoa. Hee haud een Nomen, hee wia een dolla witta Mensch. Wäajen see stoolen un hee haud eene Wutt äwa. Hee säd to sikj selfst: "Ekj wudd een gooda Missionoa kjennen sennen, wan et nich fa dise Menschen wia. Ekj hab kjeenmol Trubbel jehaut met de Wutt, wan ekj hia han kjeem," säd hee. Woo foaken hieet sikj daut no ons? Ekj wudd kjennen een gooda Maun sennen, wan et nich fa miene Fru wia. Oh, wan mien Maun bloos mau soo un soo wudd, dan wudd ekj uk kjennen eene aundre Fru sennen. Nä, daut es nich, waut et schauft. Gott haft to de Frues jesajcht, woo see sullen sennen. Gott haft to de Mana jesajcht, woo see sullen sennen. Un wie derwen Gott soo sea bekjemmat sennen om ons Näakjsten, wie sullen no ons selfst kjikjen. Ekj wudd kjennen een gooda Sindachschoolliera sennen, wan et nich fa de, whatever, nich soo? Ekj wudd kjennen miene Schoolklaus moaken, wan et nich fa mienen Schoolliera wia. Ekj säd mol to miene students, ekj säd: "I actually don't give grades. I just write them down." "What do you mean, Mister Peters?" "Well, listen," ekj säd, "I don't give grades. I just write them down." You remember that, Becca? We didn't want to hear that. You make the grades. I just write them in a book. And I get paid the big bucks. What a job. Dis Missionoa, Otto, wort en, daut opp de Insel wos nich väl. Eene saundje Sort Ieed, oba Pineapple, dee wossen doa. Hee bestald sikj 100 Plauntjes. Un de Missionoa Pilot, waut dän Airplane fläajen deed, brocht dee un hee betold dän. Un dan neem hee een lokalen Schaman aun, toom dee fa am fein en de Räajen saten. Un dan jinjen see en äa Goaden un bekjikjten sikj dän Goaden, see deeden een bät hacken, weeden. Un see luaden no äare Pineapple Arnt. Un mie woat jesajcht, ekj sie nich een expert, oba mie woat jesajcht, daut dieet 3 Joa, waut eene Pineapple Plaunt Pineapple droagen deit. Un see luaden. De Tiet kjeem noda, wua dee opp eemol doa wieren. Un dan wieren dee meist riep. Un Otto kunn daut aul meist schmakjen, woo de Supp, woo dee soo von de Kjarn soo no rauf rand. Un hee wudd sienen ieeschten Pineapple äten. Kaust uk aul schmakjen, nich soo? Un de Pineapple, wua hee nu jeluat haud, aus hee een Smorjes jinkj dee holen, dee wia kjeene Pineapple, dee wia fuatjestolen worden. Oh, un hee oajad sikj. Dan luad hee de näakjste Pineapple. Un weet jie waut? Dise Schwoate stoolen dee, ea dee riep wieren. Hee sajcht, dee haud noch kjeenmol eene jäle Banaan jejäten. Ekj neem mau jreen. Wäajen, wan ekj lua, bat dee woat jäl woaren, opp eemol woat mie dee wäa fuatstalen. Hee säd, dee oame Lied hauden noch kjeenmol eene jäle Banaan jeschmakjt. Un see stoolen am de Pineapple fuat. Säd hee to an, met Wuat: "Wan jie wellen miene Pineapple stälen, dan woa wie daut Hospitol toomoaken." Weet jie, dise stoolen. Un dee lieeden äare Kjinja stälen. Un wan see äare Kjinja catchen, dan worden de Kjinja jestroft, nich daut see jestolen hauden, oba daut see jecatcht worden. Un soo dise Kjinja, dee lieeden opp väl veschiedne Wäaj stälen. Dee vestunden daut. Un Adolf wia doll. Un säd, daut Hospital wull toomoaken. Un soo ne Wäakj hauden see kjeen Hospital. Dan kjeemen de Menschen doa opp siene Trap sitten un hoosten un worden krank. Un hee säd to an: "Wan jie miene Pineapple opphieren met stälen, dan woa wie daut Hospital opmoaken." Oba de Heilje Jeist, dee räd to am un säd: "Du latst dise oame Menschen hia krank sennen wäajen de Pineapple." Un soo muak hee daut Hospital wada op. Opp eemol een Dach catcht hee dän Spetspuf. Catcht hee dän Stäla. Un daut wia krakjt dee, waut hee jesat haud. Krakjt dän, waut hee betolt haud un aunjenomen haud, un de Pineapple plaunten, dee stool am dee fuat. Sajcht hee: "Waut enne Welt hast du väa, miene Pineapple stälen?" "Oh," sajcht de Schwoata, "daut sent actually miene." "Na, waut denkjst?" "Well," hee sajcht, "en onse Grupp, en onse Kultua, waut wie plaunten, daut es ons." "Na," sajcht hee, "daut sent miene Plauntjes, daut es miene Ieed." "Jo," sajcht hee, "daut es soo, oba de Frucht, daut es mien." Ah, dee haft mie nuscht bie to brinjen. "Well," sajcht dis Missionoa, "dan woa wie no june Räajlen no spälen. Dan woa wie hia een Tun buen. Dit es june Halft, dit es miene Halft. Bereed." Weetst du, waut see deeden? Nu stoolen see äare eejne Pineapple, uk noch siene. Un Adolf haud noch kjeen Pineapple kunt schmakjen. Un hee beesad sikj. Un hee breld. Wan wäa sach en sienen Goaden gonen äwa Dach, dan breld hee: "Seet, waut du hia fuat kjemst. Oh, ekj bekjikj bloos dien schmocka Goaden. Get out of here." Un de Heilje Jeist säd to am: "Du vetalst dise Menschen nich von Jesus. Du brelst bloos emma wäajen diene Pineapple. Ooda wäajen dee Pineapple." Een Dach säd hee to de Menschen: "Wan jie bloos wellen miene Pineapple stälen, dan woa wie daut Stua toomoaken." Hee deed an Dinja vekjeepen, soo Schwäweltjes, Päpa, Solt un soone Dinja aus em Stua dan sent. Nintendo DS's, I don't know. Just gonna see if you're awake. See muaken daut Stua too. Un dan dochten de Schwoate soo, wan hia kjeen Stua es, dan es hia kjeene Uasoak toom sennen, jinjen see trigj em Woolt nenn. Un opp eemol kunn Otto mol Pineapple äten. Un hee eet soo väl aus hee wull. Un daut schäld von de Kjans rauf. Un daut wia soo stell. Weetst du, doa wieren kjeene Stäla rom, doa wieren kjeene Schwoate. Bloos hee un siene Fru. Dan docht hee soo, dit es woo een Missionoa on vacation sikj felt. Sas Wäakj, aule Pineapple waut hee wull, stelle Tiet. Oba de Heilje Jeist säd: "Wäm west von Jesus vetalen? Hia es je kjeena." Un hee feeld sikj äwazeicht, schekjt de Tiedinj rut, Stua es wada op, kjeemen see wada trigj, un dan wia daut Pineapple äten wada derch. Wäajen see stoolen am dee fuat. Opp eemol docht hee soo: "Wan dee jleewen, daut sent äare Pineapple, dan woa wie dise aule utrieten, dan woa wie fresch Pineapple plaunten." Soo, hee reet dee 100 aula ut. Hia wia een groota Klompen Pineapple. Hee bestald sikj 100 Plauntjes. Kjeem dee opp een Airplane. Un dan roopt hee daut Darp toop un säd: "Nu woa wie daut gaunz kloa beräden. Dit sent miene Pineapple. Ekj hab fa dee betolt. Ekj woa junt betolen met dise schmocke Messasch. Machete. Jiede Famielje woat een feinet, nieet, blanket Machete kjrieen. Un dit es jun Loon, soo nu saul daut gaunz kloa sennen. Daut sent june Machetes, oba miene Pineapple." Oh jo, daut wia gaunz goot. Dise blanke, niee Machetes. Un soo neem hee an, dan worden wada 100 fresche Plauntjes jeplaunt. Un dan jinjen dree lange Joa verbie. Un hee un siene Fru jinjen dän Goaden de Lenj un freiden sikj, nich gaunz soo sea, oba see freiden sikj fa de Pineapple, waut doa sullen sennen. Un dan deed hee de Menschen emma denkjen halpen: "Ha jie june Messasch noch? Wies mie dee mol. Sent dee noch fein rein? Blenkjen dee noch fein?" Nu haud Otto sikj nich bloos schwoa met siene Pineapple, oba nu haud hee sikj noch schwoa, un hee muak sikj schwoa met äare Sachen. Hieet sikj daut no mie un die? Un siene Jesuntheit jinkj noch auf. Un hee muak sikj daut schwoa, wudd hee de Pineapple kjennen. Haud hee äare Messasch noch emma? Hee kunn nich schlopen. Opp eemol wort hee en, am fäld een Pellen. Un de Heilje Jeist säd to am, daut du hast emma een Wuat, Du vetalst kjeenem von Jesus. Jo, du deist Bootschoften brinjen, oba perseenlich hast du bloos emma een Wuat. Un du best aum Pellen. Daut hieet sikj aula toop bloos nich rajcht. Un dan opp eemol wia de ieeschte Pineapple doa meist reed. Dee worden fuatjestolen. Un opp eemol haud hee eene Idee. Een groota, dolla, schwoata German Shepherd Dog. Uff. Un hee vestald sikj een. Un dee kjeem opp dän Airplane. Un Otto säd, daut wia de baste Dach von sien Läwen. Wäajen de Schwoate hauden emma soo Moot, wan de Airplane aunkjeem, jinjen, randen see aula han, om to seenen, waut nu wia, waut wia en de Doosen, waut fa Äten haud hee met, waut fa News haud hee. Un hia kjeem de Hunt en rutjerant un de Menschen, dee fluagen soo aus eent. Oh, Otto sach, oh jo, nu kjeem waut aun. Nu kunn hee wada pennen. Weet jie, de Hunt, dee bald un dee rand de Schwoate hinjaraun un dee beet dee. Un Otto jinkj daut scheen. Siene Fru säd: "Otto, ekj weet nich, aus een Missionoa sull een dolla Hunt haben." "Wuarom nich?" "Well, dee komen jlikj mea to Kjoakj, komen jlikj mea von Jesus hieren. Un wan dee no mien Hospital komen," see wia eene Doktafru, "wan dee no mien Hospital komen, dee sent soo aunjeholt, dan proow ekj dee unja to spretzen un brakj de Nodel auf," säd see. Nich bloos daut, ieescht emol dan luaden dee buten, doa biem Hoff, ooda oppem Hoff, doa luaden dee, nu luaren dee aula doa bennen en daut Stufje. Han aula Angst fa dän Hunt. Oba dän Hunt sull wie looswoaren. Well, säd Otto, hee wia een weisa Maun, hee horcht no siene Fru, krakjt soo aus ekj mie doo. Hee säd: "Ekj woa dän faustbinjen." Soo, hee socht sikj eene Rank. Doa em Woolt waussen je väle Ranken ooda Beens. Soo, hee bunk dän Hunt faust. Un dan wieren de Menschen wada dolla frie un wieren doa wada oppem Hoff un soo. Oba dän Hunt dieed daut irjentwua bie 30 Minuten de Rank derchkjikjen. Un dan wia de Hunt doa han met de Grupp Menschen. Un Otto säd, daut wia toom wundren, waut doa fa Heelunk passieed. Hee säd, doa wia eena em Hospital jekomen met Krakjen. Un aus de Hunt aunkjeem, de Mensch, dee rand. Hee säd, doa wia eena em Hospital jekomen opp een Bad, dee hauden dän doa han jedroagen. Un aus de Hunt aunkjeem, de Kranka klautad opp dän Dak nopp. Un Otto lacht doa. Un dan jinkj daut scheen. Jie kjennen nich eemol seenen met june Spetzenpupen, waut daut aules es. Oba een Hunt, entschuldige, een Missionoa, een Missionoa met een dolla Hunt. Woo väl Menschen kaust von Jesus vetalen? Un de Heilje Jeist räd to am. Jo, hee haud een Pineapple. Un hee haud een dolla Hunt. Oba hee vetald to see aus kjeen von Jesus Christus. Hee leet dän Hunt gonen. Un dan wia de Pineapple wada aula fa am. Un hee luad no een Datum, wan hee wada wudd trigjkjennen no de States. Dit es eene woare Jeschicht. Dan wudd hee trigj no de States gonen. Un hee wudd de Missionoabeit aufsajen. Un hee wudd nuscht mea met dise vestolne Menschen to doonen haben. Hee un siene Fru deeden trigj no de States. Un hee wia derch met Missionoabeit. Haud aulemol nuscht jedonen. Haud aulemol noch kjeena Jesus aunjenomen. En Chicago, Illinois, in the late 70s, deed hee no eene Klauss, hee wort oppjesent fa eene Klauss, un de Rädna, dee deed unjarechten. Un doa wort Otto dit en. Vea Dinja lieed hee. Un daut ieeschte, daut wia, doa aules Gott jäwen, hee kaun siene Sachen goot besorjen. We'll do one more, I think the German will pop up. Doa aules Gott jäwen, Gott kaun siene Sachen fein besorjen. Numma twee, wan du aules Gott jefst, dan woascht du aules haben, waut die fält. Wan du aules Gott jefst, dan woascht du trigj kjrieen, en aundre Wieed. Numma dree, de Menschen, wua du met jagen deist, kaust nich fa Jesus jewennen. De Menschen, wua du met jagen deist, kaust nich fa Jesus jewennen. Wan du nich foadich woascht en de Famielje, foascht fa Famielje un Toopkomes, kaust du nich fa Jesus jewennen? De Menschen woaren opp eemol en, daut dis Missionoa, ooda dis Framda doa, dee saut doa un road aus een Baby. Un hee schadad. Un hee road. Un see kjikjt am een bät soo aun, weet waut dän schot. Oba de Heilje Jeist rät to am derch dise Woarheiten. Nu, daut latste, säd de Rädna, wan wie Christen bloos emma fa ons Rajcht fighten, when we always fight for our rights, dan woat onse Jesuntheit nich raufkomen. Wan wie nich to goot hoolen kjennen, dan woascht du boolt krank sennen. Daut woat emma soo aunjeholt sennen. Du woascht boolt Buktrubbel haben, Nerventrubbel, daut to goot hoolen. Daut es Heilunk bennen. Onse Sachen soo fausthoolen, daut woat onse Jesuntheit no rauf brinjen. Otto leet sikj beräden vom Heiljen Jeist. Un hee un siene Fru deeden trigj no de Insel. Trigj no de vestolne Menschen. Un hee jinkj derch dän Goaden un säd: Gott, dit sent diene Pineapple, dit Sied, uk dit Sied. Daut es aula dient. Weet jie, waut am interessaunt wia? Daut späad sikj soo, aus hee daut jedonen haud, daut späad sikj soo, aus wan de Pineapple jrata worden. Un dee poa, waut hee noch schmakjen kunn, soo aus wan dee seeta wieren. Un weet jie waut? Dee worden noch meist aula fuatjestolen. Weet jie, waut hee jelieet haud? Wan wie Gott daut jäwen, hee woat sikj doamet weeten. Daut es wuarom de Pineapple opp eemol jrata worden. Daut es wuarom dien Business opp eemol wausen woat. Daut es wuarom diene Bills opp eemol woaren weinja sennen. Wan du hast aula Gott jejäft. Oba ekj sie hia toom sajen, daut dit passieet nich en een Dach. Otto jeef nich bloos aules Gott, dan wia aules perfekt. Otto must emma wada, emma wada dit Gott jäwen. Un hee haud noch Trubbel met een Dinkj. Hee wia noch emma wuttich. Weet jie, ieescht wia hee doll jewast, wäajen dee hauden siene Pineapple jestolen. Nu wia hee doll, wäajen nu stolen see von Gott. Un hee bäd: Gott, dee stälen von die, wuarom latst du daut doch? Dan wort hee en, hee wia noch emma onjesunt un hee wia noch emma doll. Un hee docht sikj, hee must Gott mau een bät uthalpen. Weet jie, Gott fält kjeene Halp. Hee woat sikj weeten. Un hee wort en, daut siene Jesuntheit wia nich, woo et sull sennen. Un laus hee Reema 6. Wudd jie tus bitte Reema 6 studieren dise Wäakj. Un doa sajcht et, daut wie sellen to ons selfst stoawen. Ekj un du sellen to daut Fleesch stoawen. Un dan sajcht, läst hee wieda, woo Paulus sajcht: Ekj sie met Jesus jekjriezicht un Jesus läft en mie un derch mie. Daut es mien Jebäd fa die, daut Jesus Christus mucht en die wonen un derch die wonen. Opp eemol es daut Läwen väl leichta, mien Frint. Väl leichta. Un opp eemol kjeem Otto soo wiet, hee kjneed sikj, dan säd hee noch een Jebäd. Säd hee: Gott, wan ekj en mien Läwen kjeenmol mea woa een Pineapple äten kjennen, daut es gaunz okay. Weet jie, woo Otto nu wausen deed jeistlich? Wan ekj kjeenmol mea woa een Pineapple äten kjennen, daut es gaunz okay. Daut es waut wie en die motten komen. Un hee deed Buße. Un hee bekjand, daut hee wia 7 ooda 8 Joa doll jewast. Un haud jedocht, daut wieren siene Pineapple. Kaun ekj die een bät woarnen äwa de Wut? De Schreft sajcht, daut de Wut von een Mensch schauft nich de Jerajchtichkjeit von Gott. Jakobus 1,20. Eene Fru kjeem nom Prädja un säd see: Ekj lot daut emma oppbuen, un ekj lot daut oppbuen un oppbuen, un dan knault et een, dan feel ekj mie bäta. Oh, sajcht de Prädja, krakjt soo schauft eene Schrootflint. Oba kjikj mol, waut dee fa Schoden deit. Wan du Trubbel hast met de Wut, dan best du soo aus een Racecar. Du speedst dee opp. Un dee 12-zylindrische Motor, dee jajcht. Un dan best du 150 Miel. Wan woarschienlich de Koa haft kjeene Brakes. Daut es waut de Wut deit. Wie wellen met de Wut schaufen. Du salwest mien Haupt met Eel, sajcht Psalm 23. Mucht hee daut doonen opp dien Stieren un dien Jeist un dien Mind, soo daut du nich mea woascht een wutja Mensch sennen. Wäajen woo väl Menschen hast du fa Jesus jewonnen met diene Wut? Wan du hast, daut wudd mie sure interessaunt sennen. Een Dach kjemt een Schwoata en Auto, dan sajcht hee: 2-1. Hee wia noch emma de jietsja witta Mensch. Daut es waut see dochten. Oba Otto deed endren. Sajcht hee to an, du deist foaken enne Kjoakj von de Christen räden. Wanea woa wie mol een trafen? Oh, daut bruak Otto sien Hoat. Hee wull fuaz sajen, ekj sie aul 20 Joa Christ jewast, oba de Heilje Jeist säd, "Shh." Un Otto bruak daut Hoat. Dee hauden soo Christus sienen Nomen, oba dee hauden nich. Oba Otto endat. Un hee schauft met siene Wieed. Poa Wäakj lota kjemt een aundra Schwoata un sajcht, "To an, du best nu uk Christ jeworden, jo?" Na, wuarom? Wan du best nich mea doll, wan diene Pineapple jestolen woaren. Dise Menschen kunnen waut seenen. Oh, säd Otto, ekj hab dän Goaden wajchjejäft. Wajchjejäft? Wäm hast du am jejäft? Oh, säd Otto, roop diene Frind, kom jie zemorjes hia han, dan woa ekj junt sajen, wäm ekj am jejäft hab. De gaunze Nacht, de Schwoate schleepen jlikj. Dee jinjen von Däa to Däa. Oh nä, dee hauden jlikj Däaren, soo dee worden nich aunjeput, sorry. Dee jinjen von Husje to Husje, brelden aun, "Hey, haft To an die dän Goaden jejäft?" "No." "Haft hee die dän jejäft?" "No." Weetst du, see hauden Angst, daut dis Missionoa haud dän Goaden veleicht toom Witch Doctor jejäft. Un vom Witch Doctor wia nich väl. Dee woat eene Popp moaken von die, dee woat soo loten aus die, dan woat hee dän voll Nudels spekjen. Un wan hee de Nudels jehaut haft, daut es wua du woascht wieda kjrieen. Soo vom Witch Doctor nich väl. Un de Menschen schleepen jlikj, tiedich zemorjes wieren see aula bie Otto sien Hus doa. Wieren see nieschierich, wäa haft disen Goaden nu? Un dan deed Otto siene Fru oppwakjen, sajcht hee, "Hey, un soo jlikj hab wie am zemorjes jeschlopen, oba lot oppsennen." Un dit wia tiedich zemorjes un bukst doa un sajcht hee, "Hey, Honey, dit woat scheen gonen." Daut es een lota Dach. Dan sajcht hee, "Dit woat sea scheen gonen. Wie wellen dise Menschen nu seenen, wäms Goaden daut es. Un dan woascht noch seenen, woo de Sonn oppkjemt." "Oh," sajcht hee, "daut kaun ekj soo seenen, waut dan jeit en de Rauf." Oba see stunt opp, un dan jinjen see no dise groote, un doa wieren Hunderte von de Schwoate toopjesaumelt, un väle hauden äa Spies enne Haunt. "To an, wäms Goaden es daut nu?" Un dee siene Henj hecht, sajcht hee, "Ekj hab dän Goaden jejäft no dän aulaheechsten Gott, dee Himmel un Ieed jemoakt haft." "To an, nemm dän trigj, dän Goaden." Sajcht hee, "No, daut es siena." "Du motst dän trigj nämen," säden see, un see hilden äare Spiesen enne Loft. Dan säd siene Fru to am, "Ekj docht, du sätst, daut woat scheen gonen." "Du motst dän trigj nämen." Sajcht To an, "No, von dan waut ekj dän Goaden hab Gott jejäft, sie ekj väl schaftja un ekj sie väl jesunda. Mie jeit et scheen, daut es Gott sien Goaden." "Du motst dän trigj nämen," säden see. "Na, wuarom?" sajcht hee. "Well," säden see. "Oh," froagen see am ieescht, "wanea hast du Gott dän Goaden jejäft?" "Oh," sajcht hee, "veleicht 5 Moonat trigj." "Daut haft aul 5 Moonat nich jeräajent," säden see. "Onse Heena, dee lajen nich mea Eia. Un de Heena, waut dee doonen, dee sent krank. Onse Frues haben nich mea Babys. Un daut funk aula irjentwua 5 Moonat trigj, funk daut aun. Du motst dän Goaden trigj nämen." Opp eemol steit een Schwoata opp un sajcht dan, "You know what? Wie haben nich velangt, daut To an saul dän Goaden trigj nämen, wäajen To an kaun nich dän Goaden haben, no een Christ sennen." Hieet sikj daut opp eemol aun? Wie jlikjen onse Sachen, onse Pickups, onse Hiesa, onse Kjleeda, ons Spältich. To an kaun nich dän Goaden haben un Christ sennen. Wie woaren dän doch loten, sajcht hee. Un dan sajcht de Schwoata to dee, "Ekj hab eene Idee fa junt. Go mol dän Goaden rom, nich emma derch dän." Hey, es daut opp eemol gooda Rot fa de Laustasch, waut wie haben? Saul dee super enne Bar sennen? Jleew nich, ekj jleew, dee saul doa romfoaren, nich soo? Oba wie froagen see am, To an, kaun Gott em Diestren sennen? Jo, dee kaun. Dan worden see en, daut Gott sitt aules un hieet aules. Dan opp eemol worden see en, daut see hieeden opp met de Pineapple stälen. Un weet jie waut? Otto haud jelieet, daut Gott kaun siene Sachen besorjen. Opp eemol worden see en, daut väle von de Schwoate fungen aun, sienen Goaden opptopaussen. De Nacht, wan hee schleep, Gott vesorcht sienen Goaden fein. Oba nu hab ekj eene Froag fa die. Jleew jie, daut Krut wausst em Goaden? Waut wudd jie sajen? Jo. Jo, daut deit. Nu haud hee Gott dän Goaden jejäft, sull hee daut Krut nu bloos toloten? Nä. Ekj un du haben aules Gott jejäft, nich soo? Oba wie sent doano Managers äwa sien Stoff. Soo, wan du dien Goaden goot vesorjen deist, dien Hus un dien Foatich, daut es Gott sien Wellen, un du best Manager jeworden. Soo Otto un de Oabeida deeden noch Krut uthacken. Soo deeden beiden. Oba weet jie, waut Otto erwoat? Nu wort nu sien Goaden oppjepausst. Un meist aules Morjes wieren een poa scheene Pineapple opp siene Trappen. Pineapple. Dee wieren opp siene Trappen reed. Nu, dan wort hee en, daut de Doosenopmoaka kjeem trigj. Un siene Kjleeda kjeemen trigj. Un sien Nintendo DS wia opp de Trappen. Daut kjeem aules trigj. Waut haud hee jedonen? Waut haud Gott am jejäft? Un opp eemol wort hee en, hee haud too väl Pineapple. Weet jie, waut hia steit? Wan du Gott aules jefst, dan woascht du trigjkjrieen. Nu haud hee jenuach Pineapple, om de aundre Missionoaren noch jäwen. Un weet jie waut? De Kjoakj, dee wos. Un opp eemol fungen see aun, Jesus auntonämen. Un see sagen hia een Missionoa, waut de Fräd haud, un Fräd haud. Un dän jinkj daut scheen. Un soo wullen see uk. See lieeden, daut see hauden von Gott jestolen. See jeewen daut trigj. Weet jie, waut Otto noch aules lieed? Hee lieed opp eemol siene Tiet Gott to jäwen. Give your time to God. Aren't we so often busy, overworked? Weet jie, waut ekj jistren zemorjes bäden deed, wäajen dise Bootschoft? Mie kaun et leicht soo gonen, daut mien Dach woat too voll. Un dan saj ekj, oh, jie hoolen mie, dan kom ekj nich aula no. Jistren zemorjes bäd ekj, säd ekj: Gott, dit es vondoag Sinnowent, dit es dien Dach, doo du met mie waut du west. Un ekj haud jistren Tiet toom no Radio foaren, de Bootschoft brinjen. Ekj haud Tiet toom aun graduation message schaufen. Dan haud ekj noch Tiet toom rom aun swimmingpool un Deck buen, ooda weens een Poat doavon. Dan haud ekj noch Tiet toom met de Famielje toop sennen. Soo aus haud wie dan scheenet Owentkost. Ekj haud Gott dän Dach jejäft un haud fein jeschauft. West nich mol dien Dach Gott jäwen? Es dien Dach emma soo drock un soo voll un soo voll Stress un well nich schaufen? Jeff dien Dach mol to Gott. Weet jie, waut Otto noch lieed? Hee jeef siene Kjinja to Gott. Opp eemol woat daut Kjint krank. Dan wisten see nich, aus et nu läwen wudd ooda nich. Hee säd: Dit sent diene Kjinja, Gott. Helen äa Koa wia mol een Dach bie Mechanic. Un dan säd see, soo een bät hia komen, un ekj jleich waut see säd. See säd, wan Gott well siene Koa en Mechanic Shop haben, dan es et goot. Soo mol sien Jelt, siene Koa. Oba ekj sie uk dankboa, see haft de Koa nich mea. Hast dit nie ver die Gott jejäft? Okay, see sajcht jo. Onse Sachen. Ekj well schluten met waut wie aules sellen Gott jäwen. Onse Sachen, onse Tiet, onse Kjinja, ons Nomen. Weet jie, wuarom väle von ons nich mea wellen Sind bekjanen? Excuse me. Sind bekjanen? Nä, waut woaren de Menschen von mie denkjen? Jeff dien Nomen mol Gott. Un dan doo mol Sinden bekjanen. Woa frie. Onse Jesuntheit. Latste Tiet sent soo väl junge Menschen jestorwen, spält sikj soo, un dan denkj ekj aun miene Jesuntheit, wiels ekj Gott dee uk äwajäft. Un ekj jäw am aule Dach mea un mea. Ekj sie nich perfekt, oba ekj woa en am daut jäwen. Un sajcht Filippa 4:19, daut Gott woat die aules jäwen, waut die fält, no sien Rikjdom un Harlichkjeit en Jesus Christus. Un mien Frint, daut es sea rikj. Soo, dan well ekj nu veleicht eene Schachtel buen. Dan buen wie dee veleicht dreetrapich. Ooda de Boom es doa em Stich. Dan woa wie seenen, dän Boom mol auf un buen de Steena han. Ooda de Strank es too lang. Dan denkj wie soo, wie woaren mol een Sofa oppdoonen, nich soo? Oba wan wie selwa haben jenuach, dan seenen wie dän Boom mol gaunz fuat. Ooda wie äwadriewen daut met een grooten Truck. Un weet jie, daut latste Bilt, daut es waut Gott well haben. Daut es eefach eene Schachtel, waut hee schauft. Wuarom doo wie nich Tiet nämen? Noch wada soo lieren aus Otto deed, am Gott aules jäwen. Shall we pray? Voda, en de latste 30 Sekunden, wäa weet, waut see die aules jejäft haben. Wie nämen daut, Har, onse Sachen, ons Dach, onse Kjinja, soogoa ons Nomen, onse Jesuntheit. Wie dochten, daut wia ons, Voda, oba daut es goot, daut es aula dient. Un dan sust du die daut jäwen un die daut wajch un wurscht daut wajch trigjjäwen. Met Jesuntheit, met Fräd, met Freid, met Tofrädenheit. Dan noch met een Zeichnis fa Jesus Christus. En Jesus sien Nomen. Amen.